Qaannamik unammersuarneq 2025, qaa U25, imaluunniit 2025 Sisimiuni ulluni makkunani ingerlanneqaleruttortoq ullumikkut allunaariartoqarluni Sisimiut Timersortarfiani ingerlanneqassaaq. Uanilu allunaariaqattaarnermi meeqqat ippassaani unammisaqattaareernikuummata ukioqatigiiaat uani pineqarput 15-init 17-init ukiulinnut, 18-init 19-init ukiullit, 20-init 34-init ukiullit, 35-init 49-nut, 50-init qummut. Immaqa taakku ukioqatigiiaat 15-init qummut tamaat ataatsimut taaginnarsinnaapput. Inuusuttut arnat angutillu unammisussaammata. Maligiaq ullumikkut ulloq uanga eriniginikuuara illimmi. Aap, tassa aamma allunaariaqattaarneq nuannersuugami. Taavalu sakkortulluni unammissutinik sakkortunerpaat ilagigamikku tassa periutsit assigiinngitsut 75-iupput. Taavalu oqimaaliartuinnavittuullutik sapernarsiartorlutik. Taamaammat takussavagut aallartinnerminngaanniit halv timeiunngitsorluunniit iluanut nukippassuit aamma tassani atortussaagaat. Uanilu massakkut unammiffissaasinnaasut soorlu sisamaarpasittut ataatsikkut soorlu ingerlasassannguatsiartut. Aap, tassa qasungasut sisamat sukangasut pingasuupput. Aap. Tassa periutsit assigiinngitsuupput unamminermi. Qasungasumi aallartikkunik. Qasungasumi naammassereerunik sukangasumut nuussapput. Yes, aajuna allattoqqapput. Tassa. Unammeqqaalerput 18-iliineqanngitsut tassa. Kisianni ima tassani aamma aallarteqatigiittussaassappat 18-19 ukiullit. Ima qanormaa allassimasut malillugit. Taava maannakkut piareersartoqarpoq, suli minutsialuuniarpasipput aallartinnissaanut unammisussat. Tassa piareersarneq suli ingerlavoq. Uani una aatsaannguaq eqqaaleruttorlugu Qaanikattaffiata siulittaasuaniit oqaqqiineqariarama nipangertoortunga. Tassa unammissutit assigiinngitsut 77-iupput. Tassa amerleriaqqilaarsimapput. Tassanilu assigiinngitsut qasungasumi sukangasumilu immikkoortissagaanni qasungasumi aallartikkunik. Unammeriut periagassat 29 qasungasumi periarlugit 30-minngaanniit 77 tungaanut. Sukangasumi. Tassa uani allunaasaq qutsinnerusumi periagassaapput. Iserlutik isaanerata nalaani uanga malinnaavinngeriarakkit. Isiinnavillutik allunaasaq orneriarlugu ilaaskaajalariarlugu pisatatik iliartortarpaat erinisuppasipput isaasut. Tassa unamminerup kingulliup tulligivaa soorunami nukissaqalaarnerusoq ukua aamma isiinnaavillutik misiligaasimanissaat tassa ilimanarami. Kisianni tassa unammissut sakkortoorujussuuvoq. Qimerluuataaraannilu uani aamma allannguuteqalaarsimapput. Ukua tulleriiaarneri pilerutsigu immaqa nassuiarut pitsaanerusarput. Ilaa, taakku isigisinnaanngorutsigit. Tassa immaqa Maligiamut atuagaq Nassatani Tunua takutikkaa assitaaniittorlu Pavia Tobiassen. Ila ernera angusiissaq. Soorlu massakkut assimi ernerata ukioqatigiippajaarsinnaassagaa. Tassaana una Johanip atuagaataa, filmiliornermut atatillugu ilitsersuusiornermi atornikuugakku. Tassa tunuaniippoq Uia Pavia Tobiassen assitaliullugu. Unalu H.C. Petersenip atuakkiarivaa atilik Qaannamik pinnguaatit. Taavalu una aallarniutitut imatut nutsersimavaa: Qajaq piniutituinnaq atortuunngilaq. Aammali pinnguaataavoq sapiiserniutitut unammissutitullu atortartoq. Qajaq saperuttaassutsimik, periataalleqqissutsimik, eqaassutsimik, ilungersorsinnaanernissutsimillu takutitsissutaavoq. Aammalu inuusuttut piginnaanerisa sumut killeqarnerannik takussutissat pitsaanerpaat ilagalugit. Pinnguarnerit ilaat ajugaaniunnermiipput. Imaagunarporli amerlanertigut pinnguaqatigiinnermut taamalu nuannaaqatigiinnermut qajaq katersorfiusartoq. Atuagannguaq una qaannamik soqutiginnittunut atuisut aammalu alutorinnittunut allagaavoq. Tassa H.C. Petersenip atuakkiannguaa. Qimerluuataaraannilu aamma takuneqarsinnaapput, qanga pinnguaataasarsimasut assigiinngitsut taavalu meeqqanut soorlu meeqqat immaqa qajartortalernissaanni pinnguaatit. Qajaasaarfiit. Atuagaq nuannersorujussuuvoq. Issusuujunngikkaluarluni imartussaqaaq. Aappi, tassa nassuiaataa ukua amerlasoorpassuit nuannersorujussuarnik imaqarput. Naakkulu uku unammissutigineqartut tassa allattorsimaneri aamma uani takuneqarsinnaapput. Allunaaqattaarneq. Tassa allunaajugallarmat taamatut taaneqartarnikuuvoq allunaaqattaarneq. Aamma allunaasanngornerata kinguneranik allunaariaqattaarninngorsimanersoq naluara. Maannakkut ataatsimoortillugit. Aamma aallartinnissaanut oqaaseqarnialerput. Tikilluaqquserpaluppoq. Nipikitsuaqqamik oqalukkaluartoq uagut SIF-igisatsinniittut saaqqatullugu. Kisianni tikilluaqqusivoq aammalu qanoq ingerlasoqarnissaanik nassuiaassoqarluni. Taavalu uku unammisussat aamma alapernaallutik tusarnaarluartorujussuupput apeqqutissaqaraangamillu aperisarlutik. Soorlu ukua peqatigiiffiit sinerissami aallartitaat ataatsimoortillugu nassuiaakkaat ullumikkut periusissanut tunngassuteqartut. Aamma ukua tuukkannanniuffiugamik angutini arnanilu qajartullammanngorniuttuni aamma immaqa arlaatigut pingaarutilinnik nassuiaateqarsimassapput. Eqqoriakannersinnaavara immaqa aamma uku tuukkannanniuttut dommerit taakku ataatsit atorneqartut atorniarsarisimassagaat. Neriuppunga. Tassami nalileeriaatsit aamma inuit assigiinngitsut naliliilerangamik aamma nikingasinnaasoqartarmat taamaammat pingaaruteqassagaluarami, tuukkannanniuttuni dommerit ataasiinnaaviit taakkua issiasut atussagaanni. Suu. Kisianni tassa unammisussarpaaluupput. Taava kiseriaraluassaaq una pappiaqqamik tunineqaratta. 63 ullumikkut unammissapput. Unammisussat ullumikkut 63, tassa 30 minutsinut agguataarutsigit. Sisamat imaluunniit qanormita apilluarniarpai. Tassa tamarmik 30 minutsissagunik. Qujanartumik allunaariaqattaarfiit sisamaagamik. Siusinnerusukkutut allunaariaqattaarfik ataasiusuuppat naak 32 tiimit. Tassa atorneqassagaluarpoq, qujanartumilli taamaattussaanngilaq. Allunaariaqattaarfiit sisamanngornikuugamik. Tassa 8 tiimit missaa uku massakkorpiaq aallartikkunik. Naammassissapput kisianni soorunami ima paasillugu ataaseq naammassiniariartoq ataaseq aallartikkunik, kisianni taamatut ingerlanavianngillat ila. Immaqa 2 minutsit immaqa aallartinnissaanut utaqqisoqartarsinnaavoq, taamaammat tiimerpaaluupput suli. Aappi, tassa aallartinnissaat ilimanarsigaluarpoq aamma piareersimarpasikkaluarput unammisussaat. Tassa ukua ikani oqaluunneqartut tassaarpasipput peqatigiiffiit aallartitaannik aamma naliliisartussat dommeriusussat. Ima akisinnaaneruva. Immiit taatavut siliissutit qanoq inissisimaneri paasineqarput. Soorluuna ilai aamma isiginnaariartut tamaaniittut. Isiginnaariaqqalaannguatsiarpoq aamma. Allunaariaqattaarfiit alakkalaariarlugit uteqqilerpunga. Misissorpai qanoq sukangatiginersut. Qerivimmiut aamma iserput. Ineqqunaqqinnaarlutik. Allunaariartaarfiit ukua alakkalaarakkit misililaarlugillu. Tassa maluginiakkanni allunaasaq assut pujappoq. Kiagulernermi, qasujartulernermilu una eqitsisinnaaneq aamma apeqqutaasorujussuugami. Soorlu sapernalaarniarpasittoq. Allunaasaq taama pujatsigitillugu. Ingammik ukua pikkorinnerit periagassat ajornarsiartuaarnerini. Assami, assaat isuutalerlutik kiagulerunik. Maani qaattooqqajaaneq aninnerussaaq. Tassami allunaasaminngaanniit pujattoorluni sisusooraanni aamma. Annernalaarsinnaarpasippoq. Tassami soorlu immaqa nunakkut pisulluni sivingasuukkut aamma skuut iluani quaattaqattaaraanni aamma taamaannarpoq. Aamma assut taamaannarsimassaaq. Aap, tassa taamaappoq. Tassa piareersarlutik aallartipput, aallartinnissaminnut issiaviit innutilerput nalilersuiffiusussat. Tassa ilaanni nerisassanik piunneqanngitsoortutalu pisaratta. Ullaakkorsioratta ullaaq manna sisamat uku tiguakkit. Tiliminngaanniit. Tassa. Uani uagut aallakaatitsinitsinni piffissaq tamaat ajornanngippat issiavigerusukkatsigu. Taamaammat inoqartinniaannavittarparput uagut aamma malinnaatitserusulluta. Uku sukangasuut, sukangaqqissaartussaappat? Iluarneruvoq sukangaqqissaartillugit. Aamma takusinnaasattut tassa naannerupput. Tassa uku sukangasuumi periutsit amerlanerpaartaat tassa Tunuminngaanniit allunaariartarnerupput. Unammissutit amerlanerpaartaat uani periarneqartussat tassa Tunumiut allunaariartarnerutigivaat tammatsaaliukkat. Silassaq ippassaq ilimasaarutigineqaraluarama ullumi siallernissaa, kisianni taqqama seqinnarik alianaak sila anoreqarani suernani nuannerluinnartumik aasarpalaavissorluni ippernannguit. Tassa silassaq malillugu kingusinnerusukkut siallilerniarpasippoq. Uutissaguni. Takussavarpummi. Imaassinnaasoq. Allannguuteqalaarsimavoq silassaq. Aatsaat aqagu siallertussanngorluni. aamma iligiiaarluni. Qanormaa. Oqalereerlunga puujarpa. Iligiikkaarluni parrunneq. Aap, ilumut. Tassa taanna aamma unammersuarnermi nuannernerpaat iligisartagaat. Pissutigalugu unammineq kingullerpaajuvoq. Naammassinerullunilu aammalu taanna aalajangiisuusartut ilagivaat tassa kikkut peqatigiiffinni meeqqani inersimasunilu ingerlalluarnerpaanersut. Taamatuttaarlu aamma arnani angutinilu qajartullammaat aamma tassani tassa pointit takuneqarsinnaalereertarlutik kisitsisoqarsimatillugu. Maaniuna qulipigineqartussaagaluartugut uani peqarnersoq takussavara. Tassa containerimi peqartaratta. Allamut nuulaariaratta tigunngitsoorsimavakka. Maja Johanimut qulipiginamik eqarluusamilluunniit qinuguma. Yes. Ippassaq naliliisartunik aappinnitsinni aalajangiunnikuuarput. Allunaariaqattaarlutik sukkasuumik periartartut eqqummaariffigerusukkuluunniit taakkulu allunaariarfik etsimi ingerlakkumaarpagut ukioqatigiit, nukarlerniit 2021. Sukkasuumik periartartut naliliisartunik sungiusimannissuartunik naliliisartoqartikkusutaat illoqarfissaat. Maanga nalunaarutigisuuguni taakkua eqqummaariffigissagaluarpagut taanna. Taakkua saniatigut allunaariarfiit uku pingasut ukioqatigiittaartut ingerlassapput. Startnormut tulleriiaarneri aallaavigalugit piareersartuneqartassapput. Ullormut pisussat nukarlerniit qummut kisianni tuukkannanniut kingulliukkumaarput. Ersarippa? Yes. Yes. Uani. Allunaariarfik etsimi siulliulluni periassaaq. Tassa uani maanna naatsuaqqamik oqaatigineqartut nassuialaarsinnaavakka. Uani periartartut sukkasuumik isigilluaqqissaartariaqartut. Periartarfik etsimi ingerlanneqarnissaat kissaatigalugu oqartut uani aamma ilaatigut assiliissutit atorneqarnissaanik aamma kissaateqarnikuullutik. Qanoq ilioriarneri immaqa iluamik nassuiarsinnaajumallugit. Taava. Periartarfiit sinneri soorlu tulleriiaarnerminni atorluarnarsinnaassagaat. Angut inuusut 15-17 ukiulinni Andreas Isaksen Qaqortoq. Andreas Isaksen Qaqortoq. Aputsiaq Broberg Ilulissaninngaanniit. Siulliussaaq Ungaaq Jakobsen Qaqortoq. Ungaaq Jakobsen. 18-19 ukiulinni tulliulluni Taati M. Jeremiassen Nuuk. Taati M. Jeremiassen Nuumminngaanniit aamma. Maannakkut unammillutik siulliullutik aallartittussanngorput uku unammiffissat qilersoqqillugit ilaatigut pineqarput taakkulu piareeriarpata aallartillutik unammilissapput. Tallimanngormat aallartikkattali silami ingerlanneqarnikuugami ippinngingajapparaluunniit iluaniilerluni sungiutingaarakkit silami. Aa, tassa silameeqattaarnikuugatta assut unnukkut siniliartarpunga. Aallakaatitsinerput naammassigaanga angerlaraangama. Ingerlatiinnangajaavissuaq tassa sinilertarpunga qasusangaaratta immaqa silaminnikullu. Ukukua inissinniunnerit. Ai. Naatsorsupallakkikka. Animaskiinarlunga. Naatsorsulaariarlugit takusinnaalissagakku unammisuni qanoq inissisimasoqarnersoq massakkut. Aa. Tassa Iitakkut Ivinnguaq Aanilu tassani kisippakka inissisimanerat. Ullumikkullu inissinnissaat aamma pingaaruteqartorujussuussalluni tassa aajuna. Tassa pointerisimasai uku. Aappi, unamminermi assigiinngitsuni massakkumut unammissutigisaat tassa kisitsininni imatut inissisimasoqarpoq. Naluara inuttaasa nalunnginneraat. Uagut sineriassuarmilu isiginnaartut paasitilaarsinnaavagut. Tassa qajartullammanngorniunnermi imatut ingerlasoqartarpoq. Ajugaasimaguit, nummer etiusimaguit 21 pointi. Nummer tojusimaguit 18 pointi. Nummer treusimaguit 15 pointi. Nummer firesimaguit 12. Taava femmiminngaanniit ni, niminngaanniit en pointikkaalertarput. Tassanilu inissinnerit aallaavigalugit uku imminnut qajartullammanngorniunnermut unamminerpaasut marluk siuttuusut tassa Ida Nielsenilu Ivinnguaq Aanilu naatsorsorpakka massakkumut unamminerisa inissisimanerat. Tassa Ida ingerlalluartorujussuugaluarluni. Tassa ippassaanili, ippassarlu eqqaareerneratut toraajuneqqusaanneq taanna nigaliliaq unioramiuk pointinnassutiginngitsoorlugu. Taamaalilluni pointit annaasai annertugamik. Kisiannilu aamma ippassaq ajugaalluni, kisianni aamma Ivinnguaq nummer tojulluni. Taamaammat unammissutsit massakkumut inissisimanerit aallaavigalugit Ida 114 pointeqarpoq. Taavalu Ivinnguaq Aani 120. Tassa pointiinnarnik nikingapput. Tassa imatut paasissaaq inissisimanerit marluk. Soorlu assersuutigalugu et trelu. Imaluunniit et firelu. Tassa Ida qajartullammanngorniunnermut siuariassaguni. Ullumikkut Ivinnguaminngaanniit inissisimanerit pingasut ajugaaffigisariaqarpaa. Ippassarlu apuummat apersornerani nammineerluni oqarpoq allunaariarnermi pikkorinnerpaanani. Imaassinnaavoq imminut pikkorinnerpaanngitsutut isigisoq kisianni immaqa pikkorissorujussuulluni. Nalunarpoq, aap, taamaattoqartarpoq ilaasa piginnaasatik isertuutilaartarpaat tassami. Aatsaat unamminermi takutikkusussinnaasarlugit imatut oqaasiinnartigut oqaatigalugit pikkorippunga. Taamatut oqanngikkaluartutit kisianni aatsaat timitalerlugu takutissinnaasarpaat. Takussavarpullu unamminermi taamatut pisoqassanersoq. Kisianni ukiut kingulliit kingumut qiviassagaanni Ivinnguaq Aani pointikkaanerulaartarpoq tassa Idaminngaanniit. Aamma Ivinnguaq una suli aatsaat inuusuttunnguugami peroriartulerlunilu. Timaa ineriartorami imaassinnaasoq arlaatigut eqarsilaarsimasoq, qimaallilaarsimasorluunniit piginnaasaalu annikillisimasut naluara, naluillugu naluara. Tamakku assigiinngitsut aamma pisinnaasarput. Kisiannili una Ida tassa 40 qiteqqukkiartulerpai. Taavalu timaa imatut annerusumik nikippallaartussaanani. Taakku assigiinngissutaat naluara takussavarput. Unammilerpata takujumaarparput aamma. Tassa aammami taanna inerniliisussaq. Tassami ukiui malillugit nikingasorujussuupput kisianni tamarmik aamma pikkorilluinnartuupput. Tassa aallartittut siulliit utaqqivavut. Naam. Ukua aamma angutitaanni kisitsipallalaariarlunga. Ai. Unitsissinnaannginnatsigu ingerlagami. Tuummut, Attukaariarpit Tuummut, Dorthea Møller Frederiksen, Qaqortoq. Aana tre-mi, Andreas Isaksen, piareersimavoq. Kunullu. Uangaasiit. Qajaqaratillu, tuileqaratillu. Isikkutit isikkorinnginnamik ilisariniapiluulerpakka. Qajaminiinngimmata. Paateqaratillu. Immaqa ullumikkut takusaqattaareeriarukku tassa ilisarinnissinnaanera qaqugukkulluunniit annertusiallassaaq. Pissanganaq uku. Tassa naatsorsorsinnaalerpakka massakkumut killiffiusut pissanganassaarlu qanoq sinniikkut, inissisimanera takussallugu. Qulleruna tiguniaqilaa. To, tre, yes. Tassa Aatu aallartipput, attunaariarfik et-imiippoq Nikolaj Kuju Jakobsen, Qaqortoq. To-miippoq Dorthea M. Frederiksen, Qaqortoq. Tre-miippoq Andreas Isaksen, Qaqortoq. Fire-milu Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq. Tassa startnummerit tulleriiaarlugit ingerlateriussavagut. Kukkuvunga, kukkuvunga, naak. Ingerlalluartorujussuupput aallartereernikut. Naak. Tassa sungiusaasuisa ilaasa oqaloqatigalugit siunnersortarpasippaat. Aana una imaassaaq. Una syvimik ilanngaraanni tassa hunnorujussut, unalu syvimik ilallugu. Tassa 112. 5 pointinik nikingapput. Tassa imaappoq 5 pointinik nikingapput. Ujarnikkut sinnilluni kingassutaat 5 pointiinnaavoq. Tassa imaappoq sinnii angajuni ajugaaffigissaguniuk ullumikkut inissisimanerit marluk angajuni ajugaaffigisariaqassavaa. Tassa aamma taamatorluinnaq inisseqqapput Iitakkut Ivinnguaq Aanilu. Pissanganassaarlu sinnii ullumikkut allunaariaqattaarnermi qanoq ingerlassanersoq, tassami aalajangiisuusussaapput taakkua. Sunammisunut uteqqeriarutta. Tassa. Una skærmikkut takusinnaasarput. Taatsiunnguatsiarsoraara. 15-inik 17-inik ukiulinnut. 74. 18-inik 19-inut ukiulinni unammeqataasoq tassa Nikolaj Geisler Jakobsen allunaariaqattaarfik normu 1-imiippoq. Qaqortuminngaanneersoq. Tassa massakkut unammissutaasut nummer 6 inissiffigaa palluussineq tallit illuttut Niaqoq. Aana. Palluussineq aappaa Niaqoq qulaallugu aappaa sakissap nalaatigut nissut iluarisamut qiperullugit. Iluarisamut oqaraangama tassa taanna qanorluunniit inissisimasinnaavoq. Tassa qipineri ukua siornatigut assigiit ataasiinnarmik qipisaraluartut massakkut iluarisamut qipisalersimarpasippaat. Suu pikkorip. Suu, ingerlalluaqaaq massakkumut. Aamma takussajunnarsivarput uku inuusuttut ilaanninngaanniit imaassinnaasoq arlaat tupaallatsitsisoq inersimasuninngaanniit puunngikkaanerusoqariasaartarmat. Taava massakkut singernermillugu. Illuttut tigullugu. Taava illuatungaanut nuussavaa tassa. Uku unammissutit 77-iusut imatut isigissagaanni periagassat ilai sisamaasarput. Tassani normumi ataatsimi ilaalu marluusarlutik. Tassa 200 sinneqarput, 300 tungaanut amerlatigisinnaapput makitassaat. Taamaammat pikkorissortai sukkasoorujussuarmik periapallattarput. Aamma imminut assut oqigivoq. Massakkumut unammissutit tassa aqqanillit ingerlasimalereerpai. Sulilu amerlasoorpassuupput periagassai. Tulleriinneri alanngaarsinnaalluartarsimavai. Tassa aajuna singernermillugu illuinnarmik. Suu. Singernermillugu illuinnarmik. Tassa naluara taanna aamma allannguuteqarsimanersoq pissutigalugu taanna pineqaleraangat aamma taleqipineqarsinnaanikuugami. Naluara massakkut taanna suli atornersoq. Tassa aamma uanga ukioq unammeqataanikuunnginnama allannguutit uku ilai suli ilisimannginnakkit. Malittarisassat atuarakkit amerlanerpaartai paasigaluarpakka kisianni allannguutit ilai paasinnginnakkit. Kimmimminneq. Tassani uani kimmik. Tassunga sukangatinniarsaralugu inissisimasussaavoq. Qajaasaarnermut nuuppoq. Tassa uani periutsit kinngusaarnermut assingusorujussuupput. Tassami uppatit timerlu taakku immikkoortinnissaat aamma pingaaruteqarami. Assut pikkorippoq una sukkallunilu, sukkasoorujussuarmik makeriagassanik makeqattaarpai. Qajaasaarneq pakassummillugu. Taava qajami niunisiaangaannassavai. Aappi. Kisianni uku eqqarsaatigalugit uppatit atortarneri qaannat iluani. Tassa makeriarnermi taakku makeriagassat assigiinnangajappai. Qajaasaarneri taakku arlaqalaarput. Tassa pakassummillugu pereerpaat massakkut qajaasaarneq pakassummillugu usiagalerluni. Tassa oqimaalutaq 10 kilo. Anissusaa nikisilaarpaa. Tassa puseriarluni makeriagassani makeriartussaavaa. Tassa talimi aappaa pusinnganermini allunaasamik paarsisoq iperariarlugu natermiittumik tigusissaaq makeriarlunilu, tigoriarlugulu amerlasuut qaniminnut kimmiartarpaat tigusassaq taamaaleriarluni taava makeriassavaa. Taanna aamma pikkunalaarsinnaasartukasiuvoq. Meeqqat aamma nuannisarpasippai. Qanoq allunaariaqartaarnertik kisimi eqqarsaatigalugu perpasillutik. Periaqattaarneq ingerlallutik. Naa. Ukua eqqarsaatigivatit unammeqataasukkut aamma inuusuttuaqqat aamma tassa inuusuttuaraalluni aamma ilaannikkut tassa nuannernerpaasartut unammissutit taakkua. Tassami tassaniikkami ila oqinnerpaaffissamiinneq. Aana takusinnaavarput aana qajaasaarneq pakassummillugu. Aamma ajornartorsiutiginngivillugit makippai. Una massakkut unammisoq 18-inik 19-inut ukiulinni Andreas Isaksen. Naak imaatigut siullermik akuunngikkaluarluni kisianni allunaariaqattaarnernut assut massakkumut ingerlanera iluarisimaarnarpoq. Kaangami periatsiassaaq. Ajornanngitsuaqqat isikkoqartillugu. Suu, aamma aallartinnerminngaanniit tassa ingerlalluarami assut. Tigusilluni makinneq tassa aatsaannguaq taanna eqqaasara pusinnganermini tallimi illua allunaasamik paarsisoq paarinnittoq iperariarlugu natermiittoq tigusussaavaa. Allunaasartoq tigoqqeriarlugu makeriarluni. Aamma ajornanngitsuaqqat. Kusanaq. Illuatungaanut. Ajornartorsiutiginngivippai. Tassa taamaattoqartarpoq aamma. Una allunaariaqattaarneq, unammisartut qajartortartut ilaasa nuannarinerujussuusarpaat. Ilaannikkut qajartornermiillugu nuannarinerusarpaat. Tassa imaanut aqqanngikkaluarlutik nunami taamatut periagassanik makeqattaarneq. Aammalu Andreas Isaksenip imaatigut siullermik akunngikkaluarluni massakkumut allunaariattaarnera ingerlalluartorujussuuvoq. Taava tunumut uunga makeriassavaa. Iluatsillugulu. Qaqortumiillunga eqqaamanngikkigaana susoqarpiarnersoq kisianni aamma tassa sungiusartut isiginnaatsiarnikuuakka. Ima Qaqortumi aamma imatut inissillugit. Ima sungiusartarneq aamma ingerlattarpai. Assut nuannerput sungiusartut isiginnaarlugit. Suu, tassa nukkakkumasunut eqaassuseq aamma uani pigisariaqarpoq. Tassa timeq taakku nukiit eqaassuserlu oqimaaqatigiissillugit ujalunngortinniarsarinissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa nukkassariaatsit assigiinngitsuupput. Inuit ilaat kivittaaralutik nukkassarusuttarput tassa nukiit pullatsinniarsaralugu oqimaallatillugit. Kisiannili uanga taanna atorusunnikuunngilara unammisartuunerma nalaani assersuutigiinnarlugu. Kisiannili atorusunnerusarpakka imminut kivittaarneq. Tassa oqimaassusera nammineerlunga taamatut kivittaarlugu armbøjningi kivittaarnerillu. Tassani aamma uani tunngaviulluinnarami aamma allunaariaqattaarneq eqqarsaatigalugu kivittaarutinik kivittaarinaveersaartarnikuuvunga. Imminut oqigisinnaaneq taanna pingaartinnerullugu. Qanoq sungiusiisariaqarpa soorlu massakkut Andreasip pisinnaasaa killissagaanni? Una unammissut, tassa unammissutinik sakkortunerpaat ilagivaat, imaluunniit sakkortunerpaartarivaat. Unammissut tamaasa amerlanerpaat imaluunniit 30 minutsit iluanni makeriassagunigit sakkortoorujussuuvoq. Tassa timi tamarmi nukkiortussaavoq uku periagassat tamaasa eqqarsaatigissagaanni. Inussanut allaat eqitsisinnaaneq. Makeriagassammi ilaat tassaapput soorlu tikiinnarmik tigullugu, qiterliinnarmik tigullugu, sukangasumik allunaasamik uleriarsinnaaneq. Tamakkua aamma pisussaavaat naluara makeriassanerai. Tassa timi tamarmi nukkassagassaavoq. Putukkunut allaat. Massakkut imutippaa ilaa allunaasaq. Soorluuna tallimariarluni qipiniartoq. Taamaalilluni taamatut allunaasaq qipiguniuk. Qipinerat illuatungaatigut qipisussaassaaq. Tre, fire, fem. Ukkasoorujussuarmik ataaseq marluk, tamaasa sissammat tallimat. Ei. Misilittakkakka aallaavigalugit tassa una periagassaq taamatut sukkasoorujussuarmik makeriaraanni tallimariarlugu illuanullu sila aallapallattartorujussuuvoq. Tassa taava sisamariarluni qipisussaavoq. Tassaamik talerperlu periartussaagamigit aamma. Aajuna assamini arlaatigut immaqa amia. Soorlumi tassa qaattoorsimarpasitta. Tassa allunaasaq pujakkami assut aamma tigummiuminaatsorujussuugami. Qanga immaqa. Unammisut ikani ungasinnermiittut soorlu aamma pikkusuppasittut. Tassa sukangasumut nuussimarpasipput. Ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat. Aap, sila aalasorujussuanngorsimassaaq massakkut. Piliaq angininngorlugu periaratsigu soorluli malinnaanerusaq ajornannginnerulissasoq uku siulliit pisavut mikisuaraangamik. Soorluuna una qanoq. Nammaassaariarneq. Qangatalluni. Qangatalluni suli pinngilaa tassa nammaassaariarneq tunngalluni. Tassa massakkut nammaassaariarneq qangatalluni pisussaavoq, tassani nivingasussaavoq. Naameerpoq. Kiagulersimarpasippoq. Assani assorujussuaq ippingerpasippaa. Startnummer 74, tassa Nikolaj Geisler Jakobsen. Uani massakkut unammivoq una. Andreasimigut taasoorsimagit Nikolaj. Aap, utoqqatsissutigaarput. Aap. Ingilluni tallitsiarlugit ulinneq issakatsiarluni. Malunnartumik tassa aamma assai immaqa qaattuulaalereersimapput. Tassa allunaariartut itsimi periarfissaq Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq, Nikolaj periarfissaq, taariarniapiuk Paul Johan Thomsen, Ilulissat, periussaaq. Taariarniapiuk periarfissaq, Søren Pind. Allunaariartut to-mi periarpoq Sofia L. Frederiksen, Qaqortoq, tullinnguutissaaq Upaluna G. Andersen. Allunaariartut tre-mi periarpoq Andreas. Tassa massakkut periagassaa ingilluni, tukimut ingilluni. Ruben Ivik periarniarnerluni Nuumminngaanniit. Una Nikolaj takkajaalaakasiugami soorlu iluarnerusimassagaluartoq allunaasaq sukanganerulaartuuguni, qullasinnerulaartuuguni. Qasungangajakkami niui natermut attuumaannaavikkami. Kusanaq. Tassa makinngitsoorneranut peqqutaavoq talini ungasitsinnerulaartuugunigit, timimilu tungaanut sukattuugaluarunigit tassa ajornannginnerusumik makissimasinnaagaluarpaa. Allunaariarfik fire-mi, 18-it ukiullit angutit inuusuttut. Taakkua naammassippata tullinnguussimapput arnat 35-49 ukiullit. Ukua tallini ungasitsinnerulaarlugit pisuugaluaruni tassa iluarnerusimassagaluarpoq. Allunaariarfik tre-mi, 15-17 ukiullit angutit pereerpata tullinnguutissapput angutit 35-49 ukiullit. Tassani siulliunngoorpoq Gideon Gideonsen. Taava allunaariarfik Taava ingilluni tallitsiarlugit tukimut ingilluni. Taanna. Aappaajuuna. Tullinnguupput allunaariarfik 4-mi. Arnat 35-49. Kusanaq. Tassa iluatsippai kusanartorujussuarmik. Ingilluni tallit paarlatsillugit ulinneq. Taanna sapernalaartorujussuuvoq. Tassami allunaasamut ingikkuni tallini imatut paarlatsittussaavai. Tassanilu sukkassuseq ataaseq atorniarsaralugu makinniarneqartussaassalluni. Soorluuna qupaloraarsuusaarnermut tassa unammissuseq nummer 28-mut nuanniarpasittoq. Tassa allunaasamut inaamatut inisseriarluni. Takusinnaasakka malillugit tigumminerit tallini siaarluarnerulaarsinnaagaluarpai oqinnerusumik makissaguniuk. Tassani uani peqqutigivaa tallini siaarnerusuugunigit nusussinnaagaluaramiuk allunaasaq una qeqqaniittoq qasutsinnerulaarlugu taavalu ajornannginnerusumik makeriagassaq makillugu. Kisianni aamma eqqaareerneratut tassa allunaasaq una pujattorujussuuvoq. Taannalu unammisunut aamma pikkunaqutaalaarsimanissaa ilimanartorujussuulluni. Elini peqeqqagami immaqa aamma nukini sukannerujusariaqassuaq makinniarnermini. Aa, massakkut sukangasumut ingerlaqqippoq. Tassa unammissutini takusinnaasanni soorluuna. Tiguinnarlugu assaat avissaartillugit, pallortillugu, nerpallartillugu, tutsillugit avissaartinnagit soorlu tassunga ingerlariaqqippasittoq. Tassani pissittussaanngilaq. Aa, naamik. Taakku pinngilai. Kisitsineq tigullugu. Sekundialussuit. Tassani aamma kisitsivoq. Eqqaamanerlunngikkukku aajuku allaqqapput. Tassa 5 sekundi. Taamatut paariinnaavikkuniuk 1 pointinnassutigissavat. Taava 6 sekundiminngaanniit sekundikkaarlugit pointit aallartissapput tassa. 7, 3 point, 8, 4 point assersuutigiinnarlugu. Taakkulu 5 sekundit siulliit pingaaruteqartorujussuupput. 4 point. Eqqaamasanni taakkununnga pikkorissorujussuit ilagivaat tassa Kaalinnguaq Olsvig. Imminut oqigeqaluni sivisoorujussuarmi taamatut ivingaarujoorsinnaasarami eqqaamasanni. Tassalu massakkut isigisarput sukangasumik periartoq tassaavoq Nikolaj Geisler Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Utoqqatsissutigaarpullu atia kukkusooraluaratsigu. Uku unammisut ilaasa atia taasooratsigu. Aa, uanga eqqaamanerluttoorlugu. Aana, tiguinnarlugu assaat avissaartillugit pallortillugu nerpallartillugu. Tassa pisseqqusaanngillat. Tunumut ajornannginnerulaartarput taakku makeriagassat. Tassa aamma malunnartumik oqareernittut periagassat amerlaqigamik. Timi qasujartuaapallattartorujussuuvoq. Tullinnguulluni periassaaq Gideon Gideonsen, Qaqortoq, allunaariarfik 3-mi. Periagassaasinnaasut affaat tungaanut killinnikuuvoq Nikolaj. Suu, tassa periagassat massakkumut affai tikilluinnarpai. Minutsillu atugai. Naluara minutseqqissaajunarsoq kisianni ingerlapallattaramik. Tassa takusinnaasatsilu periagassat oqimaalliartuaarput, ajornarsiartuaarput. Aamma uani assigiinngissutaat takusinnaavarput tassa assaat katillugit. Aatsaannguaq makitaaninngaanniit suli ajornarneruvoq. Aamma ilaqarput tassa taakku tigumminerit tigummiinnarlugit. Allunaasaq attunngivillugu timimik qulaanniarnissaa. Tassalu piffissap ingerlanerani ullumikkut tikittussaavoq Kodak filmilioriartorluni ilitsersuummut. Nikolaj Geisler Jakobsenimut qujapput allunaariarfik 1-imi. Arsaattaappaat. Tassa unammissutit tulliuppoq. Ariunaaffi 33 affaanullu killilluni unippoq. Aamma ukua sukangasumik tassa tunumiut allunaariaqattaarnerat taakkua oqareernittut imminut taanna soorlu kivittaarneq armbøjningillu taakkua ingerlatingaatsiartariaqarput soorlu ukua pikkoriffigissagaanni sukangasumiittut imminut oqigingaatsiarnissaq pingaaruteqarpoq. Aajunalu 2-mi. Namma. Taannalu massakkut tulliulluni periartussaassaaq uani skærmikkut isigisatsinni. Karl Johan Thomsen, kisianni massakkut skærmimi isigisarput tassaavoq. Startnummer. Nuissannginnami tassa. Alakkapallalaariarlugu, aa. Paasinagulu. Kisianni under 3-miittoq. Gideon Gideonsen. Aa. Tassa uani skærmimi isigisagut malittariniarsarissavagut. Unalu. 72. Tassa Carl Johan Thomsen, tassa taanna Katsiap ania. Aa. Imaatigut parrunnermi tassa taanna siulliuseqattaartoq. Pissanganassaarlu aamma allunaariartaarnermi qanoq pikkoritsigissanersoq sungiusarsimaneraa. Tassa ippassaq maluginiakkannut ilaasoq una massakkut isigisarput maqittarlugu parrunnera. Minutsi. Tassa inersimasunut ilaasuuguni nummer 4, 5-illu akornanniissimasinnaagaluarpoq. Tassa aappaagu inersimasunngortussaavoq Kaali Juaat. Tassanilu ukioq manna unamminini kingullerpaaq 18-ini 19-ini ukiulinni unammiffigissavaa. Aamma tassa sungiusarluartariaqassaaq inersimasunut aamma unammillerluarsinnaalereernikuuvoq. Unammillerluartorujussuarpasi. Tassa aallartilluaqaaq, tassa periagassaq. Tullia makeqqammerpaa massakkut peqqullugu. Tunuussineq niaqoq qulaallugu makisiullu nalaatigut tigullugu. Oqaatsit makku atorneqartut aamma ulluinnarsiutaavallaanngillat soorlu makisik. Aamma ulluinnarni tusarpiarneq ajukkakku. Tassa Kaali Juaap aamma sungiusarnani ingerlalluaannassaguniuk siunissami qajartortartut pikkorinerit tassa ilagilereernikuugami aamma inersimasunut unammeqataasalernissaa pissanganarpoq. Aana palluussineq niaqoq qulaallugu. Sakissap nalaatigut, aappaa sakissap nalaatigut tigullugu. Singernermillugu. Sukkasoorujussuuvoq. Tassa ukua pikkorinnerit minutsit 30 ataanniartussaagamikkit ingammik ukua sukangasumik periagassat aamma pisussaagamikkit qasungasumik makeriagassat sukkasoorujussuarmik makinniapallattarpaat. Aana, tassa taanna eqqaasara singernermillugu illuinnarmik taanna taleq peqineqarsinnaasoq. Qipineqarsinnaasoq, allunaasamut. Suli taamaassinnaasimapput, aamma. Siuliani takusartussaq tiguinnarlugu assani pigamiuk. Taava peqillugu, qipillugu. Ajornannginnerulaassagami ingapput allunaasaq pujannermut. Taamaalilluni aamma periagassat ajornareertigisut suli ajornarnerulissagamik. Eqqarsaraluarpungaluunniit soorlu immaqa unammisut haapikseqalaartillugit assatik pisuugunik iluarnerusimassagaluartoq. Imaluunniit kalk. Uku qaqqasiortartut atortagaat. Innasiortartut. Nuanneqqinnnaamik ingerlarujoorpasippoq uanga. Tiguartiiveqqaavunga. Tassa aamma massakkumut ingerlanera iluarisimaarnaqaaq. Takussavarpullu sukangasumut piguni aamma taamatut siulimi suli issanersoq. Tassami periagassat assigiinngitsorujussuupput qasungasumiit sukangasumut. Uani qasungasumi eqaassuseq assut pisariaqarluinnarami. Kisiannili sukangasumi tassa imminut oqigilluarnissaq. Pisariaqangaatsiarluni. Una aamma angut inuusut qanoq qummut takilaartorujooreeraluarluni uku ajornanngitsuaqqamik ingerlappasippai. Massakkumut aamma aatsaat unammineri aallartilaaramik. Aamma qasuleriartornermini siulimi suli imaassinnaasoq pisoq. Naa. Naa. Allunaariaqattaarluniuna aamma tassa anertikkarnartorujussuusoq. Taamaammat pisariaqartarpoq. Tornakasi aamma batteriaraluarlugu mikrofonera patittoorpoq. Qanormaajuna oqaleruttorlunga. Ima. Nå, anertikkarnartorujussuuvoq. Tassani tassa pingaaruteqartorujussuuvoq puaat qasujaallisarnissaa, tassa qaqqamut arpanneq, intervalit, tamakku ingerlattarnissaa 30 minutsit iluani tassani puassornangaatsiarsinnaasarami. Qasujaalluinnartuunissaq pisariaqartorujussuuvoq allunaariaqattaarnermi. Nukkiutigaluni sukkasoorujussuarmik periagassat ingerlattussaagamikkit. Immikkut malinnaaffigitikkusutakkit. Tamarmik allunaariarfigitsimik periarumaarput. Yes, dommereqarfimminngaanniit. Tassa qujanartumik aamma iluaqutigilluarneqarpugut immikkut malinnaaffigineqarusuttut pikkorinnerit uagutsinnut tunniunneqarput. Tassa KNR-ip filmiliutaatigut filmiliorneqarlutik takuteqquneqartut malinnaavigisassagut ukua. Takkuk atorluarneqalaartorujussuuvoq qujanartumik. Aajuna massakkut qajaasaarnernut nuussimavoq. Imaluunniit qajaasaarnernut nuunnikuuvoq. Tigusilluni makinneq. Tassa aamma makku periagassat arlaqartorpassuit ajornanngitsumik makissagaanni naat nukittoorujussuunissaat pisariaqarpoq, tassanilu Maja Borningit aamma pingaaruteqartorujussuullutik. Takusinnaasakka malillugit aamma timi tamakkerlugu aqunnissaa, aqulluarsinnaanissaa pingaaruteqartorujoorpasippoq. Aappi, tassa taamaakkami. Takussuulluarnissaa aamma uku. Qanoq, qasungavallaanngitsumik aamma pisariaqassooq. Kaajallariarnermi timimut immaqa attuumalluarnissaa pingaaruteqassaaq. Tassa taamaakkami. Una massakkut nammataa 10 kiilunik oqimaassuseqarpoq. Sukkasoorujuk. Ui. Takusinnaavarput tassa anertikkartorujussuanngulereersimavoq. Tassa uanga unammisartuugallarama aamma tassa pingaartittarnikuuara assut intervallit ukua puakka allunaariarattaarnermut soorlu tulluarsarlugit, soorlu sprintitullusooq, ingajattunik sungiusarnissaq. Fem. Ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat. Sila aalasukkasinngorsimassaaq. Aarimmi. Isigisaat marluk qiusanngungajallutik immaqa. Ataaseq. Tassa taakku tamakkissagunigit sisamaapput, Talerpik Saamillu. Tallimat. Tunumut siumullu. Ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat. Taanna naammassaariarnermut tassa ingerlaqqippoq. Oh. Tassani periarnermi nissut ataatsikkut pissinnermi tunngasussaapput. Ataatsikkuussapput immikkuussanngillat soorlu pisseriarnermi. Soorluuna qangatalluni alluinnara aamma sapernangaatsiarami. Aamma allunaasaq sukanganerusariaqarami una inuk. Kaali Juaat takilaartukasiugami allunaasarlu pukkingajaavilluni takisusaanut sanilliullugu. Aamma 15 centimeterinnguanilluunniit qullalaarsinnaasuugaluaruni. Ajornannginnerussagaluarpoq. Ingilluni tallassiaarlugit ulinneq taava massakkut. Nå. Issakatsiaarluni pisussaassaaq. Taakku periakkani aatsaannguaq assiliinnarlugit makissaaq kisianni massakkut issakatsiaarluni. Uu, ala. Ingilluni tallatsiaarlugit tukimut ingilluni. Ui, nå. Ingilluni tallit paarlatsillugit suli ajornarnermut ukua periagassat marlulluinnarlugit. Allunaasap tassani pujannera aamma peqqutaangaatsiarsimarpasippoq. Tiguminiarnera ajornakusoorsimassagami misilikkakku aamma iluarivallaanngilara. assani pingarpasippai. Soorlumi immaqa aquaattoornermini arlaatigut aamma. Qaattuulaarsimanissaa ilimanartoq. Natermut tunngangajavittarput isigai. Ui. Ingilluni, tukimut ingilluni. Kinersartaaleqqavai. Qupaloraarsuusaarneq piniarpasippaa. Uku siuliini makitai eqqarsaatigalugit soorlu qularilaarlugu makissinnaanissaa. Tali siaanganerulaarput. Aa, kisianni qallunaasaq pujannermi imaassinnaasormi. Takkusiumut iluatsippaa kusanaq. Tunumut aamma ajornarnerulaartarami. Soorluuna qivittuusaarneq. As. Una qivittuusaarneq 1995-imi. Ui. Ukiakkut allunaariaqattaarnermi, allattugassat allattorneqarmata 13-inik ukioqarlunga atorneqarama pointilersuinermi eqqaamavara arlaannimmi ilanngutassaqarpit, tassa taanna ilanngunnikuusara unammissutini. Aa. Taava kisianni nalullutigooq qanoq ateqassanersoq. Taamanikkut illaatigaluta atsernikuuarput qivittuusaarneq. Aana sukangasumut nuuppoq. Tassanilu takussavarput siulimininngaanniit, Nikkulaamminngaanniit qanoq nikinganerutigissanersoq. Taava massakkut allunaariarfik 4-mi periassaaq 18-inik ukiulinni peqataasoq Gideon Gideonsen taakani angut taanna qummut portunnginnami immaqa taama oqaruma. Una massakkut malinnaavigisarput qanormaa atilik. Karl Johan Thomsen. Aa, Karl Johan angissusaa nikingalaarami malunnarpoq. Tre, fire, fem, seks, syv, syv sekundinissaaniippoq tassa imaappoq. Naak, imaappoq 3 pointiinnarpoq. Aa, imaasivoq. Aa. Immaqa ataaseq. Qanoq assaatigut takuneqarsinnaagami. Aa, aa. Nå. Pissanganassaarlu Kaaliuaat sukangasumi qanoq imminut oqigitigissaganersoq. Imaluunniit siulimisulli naammassiaapallassanersoq takussavarpummi. Aamma tassani tujuuluni peerpaa. Siulia aamma tassunga killikkami tujuuluni peeramiuk. Aajuna takusinnaasanni siunitsinni assai mattafersorneqarput, tassa qaattoorsimarpasittoquna. Qallunaasaq qujanneraanik. Taava tassani sukangasumi periagassat siulliit ilaat tassa periartussaasaa assaat avissaartillugit, pallortillugit, nerfallartillugit. Taanna ilimageqqissaarpara periassagaa. Takanini iluaqutsiullugu makeriagassani siumut tunumullu makippai. Taava takusinnaavatit assaasa inissisimaneri paarlaatipallappai tassa siumut tunumullu. Talerpik saamillu taamatut taaneqartarpoq uani unamminermi. Taava massakkut assani tutsissavai, taamaalilluni periagassaq ajornarnerulaalissaaq aamma. Uku periutsit qajartorluni qanoq iluaqutaappat? Tassa nukiit ujallut taakkua tassaniiginnarput tassa nukkassarnermut ilaaginnarput. Suna. Periallaqqeqaaq. Assorsuaq. Massakkumut ingerlanera ajorisassaanngilaq. Taava assaat pallortillugit. Tassa takusinnaassavarput assaat pallungassapput illuttut. Assaat avissaartillugit. Aamma tassani saami talerpeqarpoq. Tassa saamimmut talerpimmullu. Timaa maluginiaraanni takuneqarsinnaapput. Qaqeriarfia. Ukua tunumoortortai imatut isumaqarnerpaagunanngikkaluarput, talerpik saamillu pissutigalugu makeriarnermi tassa assigiipajaaginnaramik. Immaqa talerpittaa saamittaa peerlugu ataasiinnanngortikkaanni soortulluarnerussagaluartut. Tassami uani makittarnerini takusaqarnikuuarput, taanna makitaq uani pisariaqanngikkaluartumik marloriarluni makinneqartarpoq. Aajuna kiakkeqqavoq. Tassa uku sukangasumiittut aamma sakkortulaartukasiugamik. Qasungasumiittuninngaanniit pikkunarnerusaramik. Nukkiornarnerullutillu. Tassa tunuminngaanneersut taakku allunariartaarnerit kingornunnikuusagut tassa unammissutinut ilanngunneqarnikut. H.C. Petersen uani aallarniutitsinni atuakkiaani ersipput arlalissuit. Imaluunniit tamarmik. Massakkumut ingerlanera ajunngeqaaq. Kisianni tanertikkartorujussuuvoq. Aamma periagai massakkut tassa affai sinnereerpai. Akulikikkami aamma periarnermut piffissap attungaa. Aappi, tassa massakkumut periagassat 37 periareerpai, sulilu 30 periagassaallutik. Aamma timi qasuleriartortarpoq. Taavalu piginnaasat aamma sungiusarluarsimanngikkaanni oqimaalliartuinnavittarlutik. Naa, ersaanerpallartillugit avissaartillugit. Massakkumut ingerlanera ajorisassaanngeqaaq. Ingerlalluartorujussuuvoq. Ukua nerpallartillugit, tutsillugit, siumut tassa ajornakkusuulaarsinnaasarami. Uunga tallit inissinneri tassa ikusik aappaa ammut, ikusik aappaa qummut. Tassani periataallaqqissuseq sukkasoorujussuarmik inissitassaasarami imminut kiveriutigaluni. Ataatsikkut suna tamarmi inissitassaagami. Taamaammat ajornartorsiutigilaaraat takusinnaavarput. Allunaariarfik etsimi periarpoq Karl Johan Thomsen, Ilulissat, Knud Sørensen, Ilulissat. Allunaariarfik tomi periarpoq Upalunat G. Reimer, Ilulissat, tullinnguutissaaq Livitaalaja Larsen, Qaqortoq. Allunaariarfik tremi periarpoq Gideon Gideonsen, Qaqortoq, tullinnguutissaaq Philip Egede, Nuuk. Allunaariarfik firemi periarpoq Kuluk Jensen Poulsen, Nuuk, tullinnguutissaaq Paninnguaq Olsvig, Nuuk. Tassami qasujartulaanernili malugivaa aajuna. Allunaariarfik tomi Upalunat G. Reimerimut qujavugut, ersarinnaavaa. Tullinnguuppoq Livitaalaja Larsen, Qaqortoq. Nuki pullappasipput. Tassami uku kivittaarineri aamma imminut kivittaarneri nukkiornangaatsiaramik. Oqaruttalu inuttaa takkajaakasiuvoq. Immaqa 80 kilo tungaanut sinnilaarluguluunniit immaqa oqimaassuseqarpoq. Taannalu tassa kivinniartussaasaa uani makeriarneri tamaasa. Paarlatsillugit. Tassa aamma taanna paarlatsillugit tigumminerani timi taallakkiartortussaagami. Sapinngisamik tassa tigummineri tallisut kangateqqissaarlugit timi kaajallatittuunnginnissaa eqqarsaatigalugu pisussaavoq. Sukkasuumillu periapallannissaq. Ja, kusanartorujussuarmik makippai. Massakkumut ingerlanera ajunngeqaaq, siulimininngaanniit ingerlalluarneroqaaq. Aamma amerlanerpasipput tassani portunermi. Aa, amerlanerulereerput. Massakkumut assaannerpallartillugit, avissaartillugit, imaluunniit kiillugu. Aana. Taama taanna ajornarsinnaasakasik. Tassani aamma qungaseq. Nukittoorujussuusariaqarpoq tassami allunaasaq kiillugu pisussaagamiuk. Eqqaamaniarpara tassa taanna kiillugu makeriassagaanni soorlu periartut arlaqalaareersimatillugit allunaasaq mamaassisarami. Aa. Immaqa soorlu tarriorniajaalersimallugit sinnaasarami. Soorlu ukua massakkut periarniagait tassaasut, uani pikillugit. 12 centimeteri, 22 centimeteri, 40 centimeterilu. Taakku aamma ajornartukasiupput, tassa filmilioriartortoq. Ullumikkut tikittussaavoq taakku filmilioriartorlugit. Unammersuarnermilu uani unammisut ilaat aamma uanga peqataasussanut ilanngussimavannga uku ajornarnerit makeriagassanut. Takussavarpullu tassa massakkut 12 centimeterimik aallartilluni, aatsaannguaq makeriakkami asseqqissai makeriassavai. Kisianni tigummiagalerluni. Aajuna Ujarneq isersimavoq. Isiginnaartunik peqataalerluni. Aap. Tassa Ujarnerup sinniillugu aamma taanna inissisimanerat suli pissanganartorujussuuvoq. Nå, nå. Taakku iluatsippai. Taakku naannerit iluatsippai. Tassa talliartuaassapput. Aap. Paarl 40 centimeteriuvoq. Aa, assa. Taakku qaangiinnarlugit qasulersimariarami uku pointikkaanermut ingerlaqqippoq. Tassa taakku eqqaasakka, inussat soorlu tikiinnarmik massa tigullugu. Tikiinnarmik tigullugu. Tikiinnarminik illit maani. Tunumuinnaq makeqattaarpai tassa ajornannginnerulaarami tunumut. Siumut oqimaannerulaartaramik. Misilittagaluarpaami. Aap. Ii. Taakku. Periaqqipallittarpoq. Ingerlatiinnaq. Oqarsinnaavunga, oqaatigereersinnaavara una, Kaaliuaat, tassa aappaagummut inersimasunut peqataanassaminut piukkunnarlualereermat aamma ajukkunnaateqanngilluinnarpoq. Sungiusaqqilaaruni tassa pikkorinnerit taakku tallimat akornannut inisseriaannaavoq. Taamaammat siunnersorusunnaqaaq sungiusarnini ingerlatiinnarlugu immaqa annertusinerulaarlugu aappaagummut inersimasunngornissaminut piumaartoq. Tassa Sinni peqaarivaa. Aa. Sinni una uani peqataasussaagaluarluni kisiannili inersimasunut qinnuteqarnikuulluni. Nallermillugu. Qasusueqaaq aamma anertikkallattaaleraluarami maannakkut immaqa nukissanik atorluarumallugit periaqattaarnerit akulikillisillugit ingerlalerpoq. Tassa isaannanni pointilersuisinnaanera naapertorlugu soorluuna 400 pointit pallippasikka inulaanngikkunik qaangilaareersimassavai massakkumut periarnera eqqarsaatigalugu. Taamaatippoq. Ajunngeqaaq ingerlanera. Tassalu inersimasunut aamma unammeqataanissaminut piukkunnarserivissimavoq. Tassa allunariartarnermi tupaallannarsinnaasoqartuaannarpoq, suli pikkorissunik allanik takussiunnarsivugut. Nalunartuaannarpoq ukiut tamaasa pisussat. Aamma una Suulut uagutsinni pikkorissunut unammisussanut. Allaqqanngikkaluartoq. Søren Biilmann. Søren Biilmann, aajuna. Aana 15-17-inik ukiulinik peqataasussaq. Tassa taakkua malinnaavigeqquneqartut uagutsinnut filmiliutikkullu ersateqquneqartut. Soorlu tassa ippassaanik tikinnikuuvoq. Ippassarlu siullermeerluni aamma unammeqataalluni. Ippassaq aamma nuannisavissarpasippoq. Aap, inuttaaq qiimasorujussuugami aamma. Pissanganassaarlu allunaariarattaarnermut piginnaasaat qanoq innersut. Aana qungujulalluni apuukkami. Aallartinnissaminut piareersarpoq. Aallartippoq. Oqarfigerusukkaluarikkaakua allunaasaq sukalaarsinnaasuuguni. Ukua ingammik takinerulaartut unammisut qasungavallaalaarami. 15 centimeterinnguanilluunniit, 10 centimeterimilluunniit qullaallalaarsinnaaguni tassa suli iluarnerulissagaluarpoq. Qasungavallaalaarami. Nå, nå. Pissanganaq. Tassa tunuussineq. Iluatsinngilaa. Pissanganassaarlu uku makeriagissat sinnerinut qanoq ikkumaarnersoq. Allunaariarfitsuumi Nivi Laila Larsenimut qujavugut, ersarinnerpaat. Tulliupput Christian Thomsen, Ilulissat. Iluatsippaa. Aa, iluatseqqaarpaa. Katja Pereerpak, Niviaq Abelsen Knudsen, tullinnguukkumaarpoq allunaariarfitsuumi. Yes. Ingerlalluartorujuugaammat isiginnaaginnartuulerpugut. Aa. Aamma uku periagissat uteqattaalaartussaagatsigit. Arlaleriarlugit. Massakkut singernermillugu. Uani allaanerussutaat aatsaannguaq periarnerani tassa niui tunngagamik. Pingaarnermillu illuinnarmik illup aappaareermat. Aatsaannguaq periagaata assinga kisianni illuinnaanik tigullugu massakkut talerpiinnarmik tigummivaa. Iluatsippaalu taava nissuni paarlaatissavai. Ajunngaqaaq. Taava suli ajornarnerulaamik taamatut illuinnaanik tigullugu nissuni tutsillugit. Tassa taamatut allattornerit inissisimagamik ajornarsiartuaartillugit periagassat inissitaagamik. Siaalluariarami qummut. Qanoq. Qaqinissaanut iluatsittarpaa. Suu, tassa ilumoorputit siaarluaqqanissaq pingaaruteqartorujussuuvoq, taakku ilikkapallattorujussuuvutit. Aamma sungiusaasunngorsinnaagaluarputilluunniit. Niu siaarluaannassaaq. Pialannguamik unatuutigut. Tassa pingaaruteqartaqigami aamma siaangaqqissaarnissaq. Taamatut takusinnaavarput uani. Uani. Suuluup. Massakkut periakkani iluatsilluartorujussuugai. Ala. Sianerulaarsimasuuguni immaqa iluatsinnerussagaluarpaa. Kimmimminneq. Tassani kimmimminneq eqqaalaassagukku tassa pingaaruteqartorujussuuvoq niu tamaat qerattarlugu isigak aamma kiggigullugu uani. Makeriarneqartussaammat Siumuinnaq taanna makeriagassaasarpoq. Soorluuna qajaasaarnermut nuuttugut. Tassa allunaariaqattaarnermi takorannernersaanut makeriagassat ilaapput uku qajaasaarnerit. Qajaasaarneq pakassummillugu. Taakku makeriagassat ilaat ajornartorsiutiginngivillugit makittaqattaarpai. Pakassummillugu usiagalerluni. Pakassummillugu usiagalerluni. Tassa Suulut tupaallatsitseqatarsinnaavoq aamma. Nammata sioqqani immaqa imaqarpoq. Asuki. Suusinnaavarluunniit. Ukkoraali. Tassaasinnaavoq ukua aaqqissuisut saneqquttut aliikkusersuiutigalutik illarsaariniarsaralutik. Aperipallappagut imaallaat nammattagasunik imaqarnersut. Illartilaassalluta aamma nuannarilaartarunaramikku saneqqunnitit tamaasa. Tassa assigiinnerup ajorput ilaanni qaqorteqqasut. Taava sioqqat puussiaaqqamik poorlugit. Ima nammatassiarineqartarput. Qangaanilli aamma ilisimavarput tassa unammisartut Ilulissaninngaanneersut allunaariaqattaarnermut pikkorittuaannartuusut. Unammersuarnerli aallarteqqaarmat tassa maluginiartakkama ilaat uku aamma Kaaleeqqap saqqummiinermini eqqaasaanni tassa allunaariaqattaartartut taakku pikkorissorsuugamik aamma Kaalinnguaq Olsvig Ilulissarmioq Sisimiuni najugaqarnikoq aamma allunaariaqattaarnermut sungiusaasorinikuusarput. Tassa tamakku aallaaviusorujussuupput massakkut unammisuni. Aammalu massakkut soorlu takusinnaavarput una Ilulissarmiut aamma pineranni pikkorissorujussuusut takuneqarsinnaasut. Aamma aallutarilluartaraat nalunanngilaq takuneqarsinnaapput. Uku sungiusartassagaanni soorlu inikittuunngilaq, inaaleriaannaanngilaq, tassami saqqummiinnarnatillu. Soorlu nammineq angerlarsimaffimmi immaqa sungiusariaannaanngillaat. Arlalissuit takunikuuakka angerlarsimaffimminni iga putoriarlugu ilaannikkut akimorlugu illuatungaatigut skruelersorlugu betoneqillerlugit. Allunaariaqattaarfilersortartut. Tassa arlallit peqarput imminni. Massakkumut Sulu aamma ingerlalluaqaaq. Imminut oqigerpaseqigami. Aamma takusinnaasanni soorlu immaqa 60, 65 kilo missaannaaniippoq. Aamma qularnanngitsumik sukangasumik pileruni, makeriagassanik imminut oqigeqaluni makeriaqattaarsinnaassagaa ilimanarpoq. Kusanaq. Aja Saarneq kusiagalerluni makinneq iluarisavoq. Tassa tamaanga killikkaangami anertikkalaalerluta kiagulaalerluta killiffigissaqattaalertarpai. Aamma una oqimaagami 10 kilo. Aap, tassa taamaalluinnarpoq. Aamma massakkut illup iluaniinnarput iluaqutitaqarlunilu, soorunami ajoqutitaqarsinnaavoq eqqaamasarpara Qaqortumi Ilulissanilu sila kialluni, ippernaqangaatsiarluni allunaariaqattaarluni assut, taamanikkut ippernat unammineq aamma sakkortusinikuugaat. Mikipput, mikipput. Joo. Sunniutilerujussuusaramik. Tassa kiagulluni makeriarniasaarluni ilaannikkut suppi tamaani kapputeriasaartut. Kusiagalerluni. Aja Saarneq kusiagalerluni sulisilluni makinneq. Aja Saarneq tallimariarluni qitinneq uterlugulu iluarisavoq. Tallimariarluni qipineq. Kusanaq. Assorsuaq Suulut massakkumut ingerlalluarpoq. Taasserlu. Assut. Ai. Naluara naliliisartut atortissaneraat. Immaami soorlu ajorpasinngitsoq. Kusanaq. Naammassaariarneq tunngalluni kusanartorujussuarmik makippai. Massakkullu pissanganassaaq naammassaariarneq qangatalluni. Tassa taakku amerlarujussuanngitsut kisimik makittarpaat. Tassanilu allunaasaq inissilluarneqartariaqartussaavoq. Allunaasaq aamma atsinnermut qullasinnerulaartuugaluaruni ajornannginnerulaassagaluarpoq tulluarsalaarlugu Suulup takissusaanut. Ingilluni tallitsiarlugit ulinneq. Ingilluni tallitsiarlugit ulinneq pissakatsiarlugit. Sassanniallilaarlunga ungattaq.